Hoy en Noticias MVS, en punto de las 6 de la tarde, bueno, estaremos hablando del pronóstico del clima, el saldo de las lluvias. No sé por qué cada que llueve nos volvemos locos. Hay saldo lamentable por esta cuestión de las lluvias, me refiero a la cuestión de movilidad y vialidad. Y también estaremos hablando del plantón que tienen muy cerca de la terminal aérea en Tijuana los habitantes del Maclovio Rojas, que siguen reclamando los documentos de sus predios, porque aunque la gobernadora hoy les dijo ya se les entregaron 40, ese es el problema, que vienen con los datos personales mal. No sirven esos títulos de propiedad, necesitan nuevos y la gobernadora les pide paciencia, a pesar de que ya tienen 40 años esperando. Sí, más paciencia, y también los ciudadanos, paciencia si usted va a tomar un vuelo. Cuidado, sigue bloqueado el aeropuerto. Esto y más a las 6 en Noticias MVS.